der Nachkriegsgeschichte noch nie erlebt haben. Alle wesentlichen Grundrechte sind durch die neue Verfassung, das Infektionsschutzgesetz, massiv eingeschränkt. Das Land befindet sich gemessen an unserem Grundgesetz in einem Dauerausnahmezustand. Das Gesundheitsministerium hat die Gewaltenteilung ausgesetzt und regiert durch. Massive Sanktionen gegen die Bürger sind Alltag geworden. Gewaltorgien werden folgen, denn die Logik einer Zwangsimpfpflicht sind Freiheitsentzug und am Ende Mord. Wie ist es so weit gekommen? Die Gerichte, die befangener und abhängiger von der Regierung nicht sein könnten, folgen plötzlich einer anderen Direktive. Gesundheitsschutz steht über allen anderen Gesetzen. Alle gerichtlichen Entscheidungen, mit wenigen Ausnahmen, stehen unter dem Diktum des Gesundheitsschutzes. Keines der Urteile unterlag der Plausibilitätsprüfung. Bis zur Stunde hat die Bundesregierung oder die Landesregierung die Gefährlichkeit von Covid-19 nicht prüfen lassen. Sie ist auch nicht ehrlich genug, öffentlich zuzugeben, dass die Auslastung der Kliniken mit Corona-Kranken relativ gering ist und verschweigt, dass es sich in Wahrheit um eine Impfpandemie handelt. Das Verhältnismäßigkeitsprinzip fand nirgends Eingang in Ihre Urteile. Von parlamentarischer Kontrolle kann nicht mehr die Rede sein. Eine Nutzen-Schadensanalyse gibt es auch als Gebot in unserem Grundgesetz. Das Verhältnismäßigkeitsprinzip besagt, dass es nicht ausreicht, eine Maßnahme, die in die Grundrechte eingreift, damit zu begründen, dass sie einen legitimen öffentlichen Zweck verfolgt. Sie muss darüber hinaus geeignet, erforderlich und verhältnismäßig im engeren Sinn, sprich angemessen sein. Was wir erleben mussten, war eine konzertierte Aktion einer überschaubaren Clique von Politikern gegen die Pfeiler des Rechtsstaates. Rechtliche Begründungen für die immer härter werdenden Maßnahmen fordert die Öffentlichkeit, hier vor allem die Medien, schon lange nicht mehr. Und jetzt kommt das Entscheidende. Die Beweislast wurde ganz einfach umgekehrt. Nicht mehr die Einschränkung von Grundrechten müssen plausibel begründet werden, sondern selbst die Grundrechte selbst müssen beweisen, keine Gesundheitsgefährdung darzustellen. Also, wenn ich von meinem... Könnt ihr mal bitte wechseln? Entschuldigung. Nein. Entschuldigung, kurz. Die Leute, die da stehen, da neben diese Marktstraße, da, wir müssen ein bisschen uns mehr teilen. Wir sind alles zu viel auf einen Ort. Die Polizei hat gesagt, muss man ein bisschen... Ja, bitte verteilt euch, kommt... Nach links, einfach. Nach links hoch hier. Ja, und verteilt euch einfach, macht... Also, die Grundrechte müssen jetzt beweisen, dass sie nicht gesundheitsgefährdend sind. Die Würde des Menschen ist unantastbar. Nicht umsonst ist diese absolute Norm allen anderen Gesetzen vorangestellt. Unsere Grundrechte sind Abwehrrechte gegen einen übergriffigen Staat und sie gelten nicht nur in Friedenszeiten, sondern ganz besonders in Krisenzeiten, wenn unser persönliches Wohl und das Gemeinwohl durch Mächte, die sich nicht mehr dem Wohl unseres Landes und seiner Bürger verpflichtet fühlen und verfassungswidrige Ziele verfolgen. Diese Situation ist leider eingetreten und um uns darüber auszutauschen, sind wir heute hier zusammengekommen. Vielen Dank. Dankeschön. Bonjour le Grand Est, bonjour Baden-Württemberg, bonjour la France, bonjour l'Allemagne. Guten Tag, Grand Est. Bonjour. Guten Tag, Baden-Württemberg. Guten Tag, Frankreich, guten Tag, Deutschland. Depuis 20 semaines, par tous les temps, toutes les températures, nous manifestons contre le pass politique, l'obligation d'injection pour la liberté, mais aussi l'égalité et la fraternité.
Et on est encore là. Wir sind noch hier. La liberté ne se demande pas. Ce n'est pas un concept purement intellectuel. Elle se vit. On a fait le choix et on l'assume en faisant l'effort de manifester pacifiquement chaque samedi, en famille, avec des anciens et des enfants. C'est librement que nous dansons, chantons. Ne nous laissant pas aller à la colère légitime qui est en nous. Nous n'avons rien contre les représentants de l'ordre, ce n'est pas eux notre ennemi, et beaucoup nous soutiennent. C'est librement que nous nous réunissions pour faire l'effort d'organiser d'autres actions et opérations dans la semaine. Nos compatriotes d'outre-mer aux Antilles, sans plus le savoir et défendre que nous cette chère liberté. Vu leur histoire, ils savent à quel point la vie perd de son sens lorsqu'elle n'est plus. L'égalité dans les différents peuples d'Europe est aussi mise à mal avec ces mesures. Et à Rotterdam, 2 morts tués à balles réelles. En Autriche, avec la menace de reconfinement. En Italie, avec de grands blocages. En Allemagne, avec la règle des 3G. La souveraineté des peuples d'Europe n'est plus respectée. Nos gouvernements appliquent les directives de l'Union européenne elle-même, soumises à la pharmacofinance. Ailleurs, dans le monde, c'est pas mieux. 2 poids, 2 mesures. Les soignants, les pompiers, mais aussi tout le personnel en contact avec du public, restaurateurs, bibliothécaires, et j'en passe, se voient suspendus s'ils refusent l'injection. Rendre visite à un parent à l'hôpital. Les activités sportives, vous le savez, 2 sortes de citoyens, avec ou sans droit. La fraternité, c'est fraternellement que nous nous retrouvons, nous entraidons, partageons les informations par le tractage et autres opérations plus ou moins spectaculaires. C'est aussi fraternellement que nous nous coordonnons entre collectifs de soignants, de pompiers, etc. et d'autres villes, de départements, mais aussi et même d'autres pays. Le collectif Antipass est apartidaire. Il ne soutient aucun parti. Chez nous, il n'est ni question de droit, ni de gauche, ni de genre, ni d'origine, ni de religion, et encore moins d'extrémisme. C'est pas nous les méchants! Ça vient de Fran. Merci Fran, il est là aujourd'hui. Apparaît désormais la 3e dose, puis la 4e en Israël, pour une maladie qui ne tue presque personne. Maintenant, alors qu'ils savent pertinemment que l'injection est inefficace contre les variants, c'est même les enfants à partir de 5 ans qu'ils veulent piquer. Il y a quelques mois, on le déconseillait aux moins de 30 ans. Il y avait des complications type myocardite, embolie, etc. La propagande est déjà en marche. Nos enfants ne sont pas ou très peu touchés par ce virus. Et le vaccin n'empêche pas la transmission. Alors, si ce n'est pour le business, c'est pourquoi? Ne touchez pas à nos enfants. Touchez pas aux enfants. Lass uns Kinder. Finger weg von uns Kinder. Les prochains temps vont être difficiles, mais nous devons tenir. La justice vaincra. En tout cas, bravo à vous tous d'être là, toujours là. Ich gratuliere euch alles, da zu sein. Dankeschön. Liberté, Freiheit, Liberté, Freiheit, Liberté, Freiheit, Liberté, Freiheit, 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 Freiheit. L'étendard sanglant élevé, entendez-nous dans nos campagnes rugir ces féroces soldats. Ils viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils et nos compagnes. Aux armes, citoyens, tournez au bataillon.
Merci.